pa ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Negosyo, negosyo, negosyo. Alas 2 na naman po ng hapon, Miyerkules. Yaw naman kita sa programang Negosyo Time na. Ini po ang programa na minapaabot sa satuyang mga paradangog kay mga impormasyon para nga ni sabi ta para maging mas maugma ang pagnenegosyo sa Legazpi, sa Albay at sa bilog na Bicol Region. Hindi po mga eksperto ang satuyang pag-imbitaran para maihiras sa satuyang mga paradangog itong mga tips o information na makakatabang, mapadali, mapadakula asin mamantener ang satuyang mga negosyo. And of course, ini po dara sa Indo kang Albay Chamber of Commerce and Industry asin ang DCGBAM. Kasarabay ko man po si Giraray ang sakuyang ko-angkor na si Hanilet. Alright, Sir Diggs, maray na hapon po. Kumusta mga kanegosyo time na? Sir Diggs, kasuhapon, ni-update ka lang po na kahapon po, nasa Manila kami. Duman ko po, may realization na ang saro palan pong Aldaw, Sir Diggs, pwedeng dakulon ang pwede mong magibo. Ano po, Sir Diggs, biro mo, Pasig, naikot ko Pasig, Makati, itong airport. Tapos, ngunyan po, yaon na naman kita digdi, uminuli kita para sa satuyang negosyo time na. Kaya po, mga tugang mga kanegosyo Yan time na, na, jet setter. kumbaga surusiman na nasa nabaga Sir Diggs. Anyway po, maugma kita Sir Diggs syempre pinaunlakan po kita kang imbitasyon po. Ngunyan baga Sir Diggs, nagpupuuna ang init kang satuyang panahon. Sabi nga ni po may projection na nasa 42 degrees po kita ngunyan. So Marso na da po kaya. Forecast to. Yes. Heat index. Heat index po. So kaya ngunyan po Sir Diggs, very timely po. Part kang Fire Prevention Month po. Anyway, kung baka Sir Diggs may may pang-intro ka pa po? May ka po? Or i-introduce Tamang-tama unya na imbitado ta ang satuyang amigo from Bureau of Fire Protection. Yes, opo. Medyo familiar po sa kuyang opisina kasi I used Talaga? Wow. to work with them kang yaong pagita sa serbisyo. And normally ang Fire Prevention Month, Marso yan first day of March. Yes. And dakula pong celebration nini to Wow. kick off the celebration. Ano po? May kumisa, may motorcade and then may programa. So halos gabos na ahin sa kang gobyerno involved. Yes. So all nation na tama ba? Whole nation approach. Wow. Ang kagayunan kay ni tapati ang kalayo nakikisabay sa celebration. Nata palan Sir Diggs. Hilingon mo kang last year Nata after po. tang kick off program may kasulo sa daraga. Oh. Takula itong kasulo sa daraga. Talaga? And today, this year, Ano po? kasulo Ngunyan. naman dyan sa Humapon. Oh. Pizza Oo, uno. manangga. Di So, manangga. dakulaon talaga ining selebrasyon na maski ang ang kalayo Nakikiuyon. nakikisabay sa selebrasyon. So, Anyway. kanya yan, mga pasakalye, Yes. ipabisto ta na siguro ang sa tuyang guest muna na hapon. Okay, Sir Diggs, sarong mainit pong hapon and of course, na-mention po ni Sir Diggs itong Fire Prevention Month nagpupuon kada petsa 1 kang Marso. So ngunyan po, dakol kita pong maaraman para po mas ma-share niya ang mga pagpatanid sa satuyang mga pag-irima maging sa negosyo man yan, sa mga harong and sa gabos halos po gabos. So ngunyan po Sir Diggs, data na po pagparapahaluyon ang satuya pong bisita from the Bureau of Fire. Siyempre po, digdi sa Albay, Provincial Fire Marshal. Ini po ang satuyang tugang si Fire Superintendent Jerickson P. Miraflor, Sarong Bicolano po, DSC. Sir, maraming na hapon po, Sir Jerick. Yes po, Diyos maray na hapon po. Opo. Kandong duwa asin sa tagapag-subaybay and hinanyog kaining sa indong program. Opo, karangalan mi po na ma-share po kamo digdi and of course mag-yes po kamo sa samuyang imbitasyon. Sige Sir Diggs po, unang na po ang mainit siguro na ang satuyang mga paradango, pag-diskutir. mahapot, Yes. ang programa manunungod sa pagnenegosyo. Ano ang relevance naman kay ning Bureau of Fire Protection? Ano tayong in-invite? Oh, yan. Dahil po aram na ang negosyo, minakita yan or mapipirde sa mga rason pwedeng aksidente or kalamidad. Oho, And tama. inevitable na kung minsan siguro sa kapabayaan or what, nangyayari yan. And therefore, pag nangyari yan, talagang
lugi ang satuyang kapital ang futuro ta in question. Yung man agad Okay. Sir Diggs, ano? So, importante po maray, while probably dahil ini ginagamit sa pangurual daw na pagpapadalagan kinegosyo, pero importante to prevent losses no from damages to properties, lalong-lalo na po Yes. sa satuyang negosyo. So, ang apot ko kay Jake na lang po. Sir, ano? Yes. Kay Jake. Sir Jake. Anyway, matuaman ako sa imo. Jake, ano ang mandato ng Bureau of Fire Protection para maaraman ka sa tuyang mga paradango? Yes. Ang primerong mandato po is mapribintaran ta po ang kasulo. Kasulo. Okay. Kapag data po ini na pribintaran, malaog na po kita digdi sa pag-suppress Pag-suppress. o so firefighting. Mhm. Pag nagkaigo po kita ki firefighting, sarong mandato man po na imbestigaran ta po ini. Yes. Okay. Mandato man po kan BSP ang i-enforce po ang Fire Code of the Philippines. Wow. Oo. Kaya nga Rules ni and po, regulations. yes po. Kaya nga ni po mapapansin po nindo na saro sa mga requirements kung mako aka po ki business permit, iyo po itong Fire Safety Inspection Certificate. Ay, oo. Dahil po barangay. na negosyo na tutugutan na magbukas na dahil po ki Fire Safety Inspection Certificate na mahali sa BFP. So saro po kami sa mga regulatory agency. Kaya kaipuhan po talaga sa business na mag-agi sa opisina kan BFP. Ang iba pang mandato po kan na BFP itong pagrespondi po sa mga natural disasters. Emergency situation. Yes, Hindi man ang ganun. man-made and natural disasters and other emergencies. So nailing mo po na kung papansin po nindo nag-i-evolve na baga po ang samuyang trabaho. Kung kaito po ang pagiling kan mga tao sa muya ay simpleng bombero sana, taga palsok sana kan Kalayo. kasulo. Opo. Pero ngunyan. Sa ngunyan po, mailing nindo sa mga news o sa dalan, kung sa insain man po, na ang BFP po active. Nagkakandak po kita ki mga search and rescue operations. Igwa man po kita ki mga community-based na program. Iyo po ining Oplan Ligtas na Pamayanan. Kung sain ang satuyang bombero, may mga assigned na barangay ini sinda ang kumbaga sisiguro na ang barangay igwa ki pinag-apod na community fire protection plan as in ining pig-apod na community fire auxiliary group kumbaga mga volunteer fire brigades kung sain sinda ang mga first responders. Kung igwa man ki kasulo o insidente habang ang bombero on the way o pig-alat, sinda na po ang inot na mapalsukan kalayo o ma-responde sa mga aksidente. Kung sa health situation, parang first aid. Correct po, sir. Opo. Kaya mailing po nito talaga na ang Bureau of Fire Protection bakusan ang trabaho may bakusan na so Magpuksak ang kalayo. Palsok ki kalayo. Kung mapapansin man po nindo, siring sa ibang nasyon, lalong-lalo na sa Estados Unidos, ang pagiling talaga kan mga pagiling sa mga bombero kan mga tao duman ay mga hero. Dahil kami talaga po ang kumbaga naga-rescue. Sa ngunyan, maski anong emergencies, nagiging aware ng tao na kay puhantang apudan ang BFP. Maski na nga ni mga pag-rescue ng mga hayop, nare-recognize na ninda na kaya kan BFP. Iwa kaming mga kapabilidad sa anuman na klaseng rescue. Wow. Kung mahiling mo, garo misnomer ang BFP kasi limited sa fire protection, ano? So, misnomer. Pero ang sakop niya, dakulaon may wason. Anyway, sabi mo nga ni Kasubago, ang mandato kang BFP nagpuundo man sa fire prevention and then itong fire suppression. Correct, sir. Suppression. Pag nagkakalayo na, ito
ma-contain siya. And then after that, investigation. Opo, opo. And then of course, the implementation, enforcement of fire safety code Opo. or building code. And of course, some other education, how do you call that? Siguro, information dissemination siguro, mga organ. Now, dito pag-abot sa fire prevention, ano ang mga aktibidad na ginigibo kang BFP para maisakatuparan ining sarong mandatong ini na fire prevention? prevention. Kasi, let's admit it, pwede ma-prevent ang fire. Tama. Correct po. Ang fire itself, bako ta po siya kalaban, kundi kasurog ta siya. Yes, Tapi gagamit ta sa oral Ayun. daw. Oo, Kung mananggad. kita mabubuhay na din kalayo. Iyo mananggad. Sa transportasyon, Oo. sa pagluto, Oo. ang saldang kanal daw. Iyo mananggad. Kalayo. Kasabay bagan sa 5 elements, Correct. fire. Ang kalaban ta po, inimpigapod na mga destructive fires. Ayun. Kung sain Oo. ang nagiging cause sa kainay kalamitan, itong kapabayaan, negligence. Kaya kaipuhan ta po talaga na magkaigwaki public safety and Awareness. prevention awareness. Ta sabi ko nga sabi nga ni kan tema mingunyan sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Parang last year human yan Ini tulong taon po yan. Tulong taon na yan. Tulong po taon yan, sa eh. pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Oo. Wow. Ikaw man po kami pigapod na Community Relation Week kung sain ang tema kaini sa pamayanang nagdadamayan, sunog ay maiiwasan. Okay. So, community-based po ini. Bako lang ini trabaho kan na bombero, kundi trabaho ta ini, responsibilidad ta ini kada saro sa tuya para maibitaran ta po ang kasulo. Balik po kita duman. Anong konkretong programa kan BFT? Yes, sir. Ini pong Oplan Ligtas na Pamayanan. Ang sa tuyang mga bumbero, kada bumbero sa munisipyo, sa fire stations, igwasendang pig-assign na barangay, saro hanggang Wow, tulong barangay. Kung depende kasi sa kadakulan kan na bumbero, tapos kan barangay, minsan nag-multitasking kami. Kaya minsan imbis ng sarong barangay sana, nadadagdagan. Okay. So anong trabaho ka ini? Primero, ining pag-formulate kan community fire protection plan. Imbuel to digdi ang gabus na opisyalis kan barangay. Oo. Pig-urulayan digdi kung ano ang mga dapat na gibuhon in kaso magkaigwaki kasulo sa indang lugar. Depende sa sitwasyon. Ta siyempre kita ki mga rural and urban barangays, depende sa density kan structures, depende sa density kan populasyon. So kaya kita nagkakaigwa kay itong community fire protection plan. Kumbaga ito ang satuyang Biblia diyan sa barangay in case na magkaigwa kay kasulo, sisay ang ano-ano ang mga available na fire fighting appliance or equipment. Wow. Sisay ang mga inbuiltong officials ng barangay na dapat mag-iro kung igwa ng kasulo, asin na iba pa. Ngunyan, nag-organize kita ki Community Fire Auxiliary Group. In other words, so mga volunteer fire brigades Fire ikan brigades. na barangay. Okay. So pigtuturan po ikan mga bumbero ta kung ano ang mga gigibuhon kung in case may kasulo. Pigtitraining tayan kung paano magamit ng fire extinguisher as first aid fire protection appliance. Oo. Pigtuturan tayo ini so bucket relay. Oo. Digdi sa tuya kaya sa Albay ang mga barangay tadaiman ki fire truck bako arog sa Metro Manila na igwasinda. So itong mga firefighting skills pigtuturo ta sa inda as first responders. Responders. Tapos nagkakaigwaman po kita king mga drills sa kada pigsusonta po kaya yan. Pigsusonta. Arin ang red zone, orange, and yellow. Ang red zone, ini Anong red zone, sir? So mga lugar na very prone sa Kasulo. Okay. Kasulo. Oo, vulnerable na Opo, maray. very Okay. vulnerable. Yan Sige mga po. dense Densely Populated. populated. Oo. Tapos yung mga structures dakol. O yan po ang. Tapos bako sa na yan. So mga hazards na I see. Available. Oo, squatters yan or Light materials light ang gamit. materials. Oo. Ang mga bumbero ta po ang
ang nagdedetermine kaan. Ngunyan, as part ka na OLP, nagtutukdo man po kami fire safety education. Tapos tatawan man po yan kay mga flyers, leaflets regarding sa fire safety and fire prevention. So yan po, yan ang pigigibuming programa sa barangay. Igwa man po barangay kami level. sa Commercial mga and businesses. establishments. Sir, Oo, sir, tayaon po baga kita sa negosyo. Duman sir sa mga business establishments, usually sir, ano sir ang satuya sir na mga programa duman? Itong fire drill and ano pa po ang nagbibisita po ba kamo as scheduled or minsan nagbibisita kamo sa sarong istruktura or establishmento na maski po di kamong taininda po aram, meron po ba kamong authority arog kay ito? Ano po? Sige, sir. Sige po. I-explain ko po sa Indo in details kung ano po talaga ang role kan BFP. Okay. Sige po. Sabi ko nga ni, prerequisite po ang Fire Safety Inspection Certificate bago po ma-issuean ki Mayor's Permit o Business Permit. Okay. So, gabos na business establishment na mako ki permit o marinyo, maagi po yan sa BFP para kami mag-conduct ng inspection. To see to it na compliant sinda sa Fire Code of the Philippines. Alright. Now, kung bako sinda, kung may mga nanutaran na paglabag, violations, kami po, nag-i-issue po kami kaan ki pigiapod na notice to comply. Okay. Duman sa notice to comply, naka-indicate na po duman, naka-enumerate kung ano-ano pong mga violation sa fire code. Okay. Ang nalabag kan sarong establishmento. So, igwa po yan ki grace period na 15 days. Okay. 15 days. 15 days. So, ngunyan, may mga violation na dai man kaya ning 15 days. 15 days i-comply. Okay. So, sa ngunyan, di ano pang mangyayari kay ito kung halimbawa sa 15 days na foresee na kang negosyante na medyo difícil ito. Ano po ang pwedeng gibuhon na matabangan ta sinda tangani po makakomply? Opo. Ang usually ang business owner or sa iyang representative madulog po yan sa BFP. Okay. Maapot, sir, dahil may ni kaya, ano pwede tang gibuhon? So, igigiyahan po yan kan sa tuyang bombero na mag-execute sinda ki affidavit of undertaking. Alright. But, so affidavit of undertaking, ang period to comply is 6 months. Not to Okay. exceed 6 months. Okay. But, depende yan kung anong violations baka kung baga makukumply man sana sa earliest time na dahil na maglampas sa 6 months. So depende po yan sa magiging pag-ulay kan municipal and city fire marshals buda kan owner. Tayo yan subject yan sa approval or disapproval kan fire marshal. I see. Okay. Alright. Ngunyan. Kapag dahil po nila na comply, Mhm. ma-inspection po giraray ang BFP. Ma-issue po ki pigaapod na notice to correct violation. Igwa na Ito po po. ito ki administrative, igwa na po Penalty. penalty. May Oo. penalty na po Depende siya. kung ano po ang na-violate po I nito. see. Oo. So tatawan naman po yan ki 15 dias para i-comply. I-comply. Opo. Halabaon pala so pwedeng maging pagkakataon leeway Mm. pagkakataon kang negosyante na mai-comply man ito. Ano po? Correct po. Okay. Ngunyan, pagka-issue kay notice to comply, antemano po, so BFP, ma-post dyan sa sarong building na yan, na iyan na building na yan, fire hazard yan. Oh. Malag ka mo kay ano gari placard po. Opo, continuous po yan, na ining building ini, fire hazard na ini, fire hazard ini. Kunyan, kung dahil naman po talaga kinumply, nag-lapse na So, period another to comply. 50, oo. So 15 days, o kung Yes. nag-ano pa siya, nag-extend pa, sabi yung tang, Nag-appeal nga yan, no? nag-execute naman kay affidavit of undertaking, sabi Di niya, pa nga kaya giraray. dahil kaya, tinugutan giraray. Sige. And then, Unfortunately, dahil man yan na utok. Nagibo. So, ang BFP po, i-impose na po so maximum na
Sanction. penalty Wow. duman sa establishment na ito. Okay. And at the same time, ma-post po kami for ma-issue po kay closure order. Oh. Okay. Pag nag-issue na po kami kay closure order, masurat na po kami sa LGU, sa Business and Licensing Office, Yes. na pigi-inform senda na ining building na ini, fire hazard na ini, igwa na ini ki closure order ali sa BFP para man so Business and Licensing Office Ika-cancel na ang permit. permit. So, Business license. So. correct po. Ini po pigigibo mo ini para masiguro ta na dai magkaigwa ki Aksidente. insidente ning kasulo sa sarong establishmento bako ini pagpasakit sa inda. Sana maintindihan ninda na ang pigigibo mi tabang. Oo, lalong-lalo na ining mga dakula na establishments. Isus kung masulo ini. So dakulao na responsibilidad ini ka na BFP asin Human kan kan owner. Kaya nga ni ining mga darakulang malls, buildings, usually igwa ini ki mga pig-apod na company fire brigades. Okay. In-house na In-house. kuan ninda firefighters Team. ninda. Just in case magkaigwa ki kasalo sinda ang mga first responders. Ayun. Tapos igwa ini ning mga fire protection, automatic fire protection appliance, yun yung fire sprinkler, Yes, requirement ini. Okay. Lalong-lalo na ining mga exits. Exits. Piga exits. siguro may na ining exit, dapat compliant sa fire code. Ta kung non-negotiable ini. But I sabihin, see, pag ang Matatrap kaya sa laog pag pag ang dahil. problema mo Human exit, agad, di ka pwedeng basta-basta na sana makiulay. Human ang O, ta kung igwa kay Rimalaso, exit ang problema, parehas so tag sa dire, buda so inspector, so bumbero, Human liable. Oo. Kaya sirin po kaan ka importante ang role kan BFP sa business sector. Oo. Tapos Sir Jake, bali po, kumbaga relating ka ito pong sa mga exit po bagang area, meaning ini man tigwa po bagang programa man ang DOLE po itong sa occupational health and safety program ninda, pwede man po itong mag-connive sa indo po, kasi minsan halimbawa ngayang Bureau of Fire nagkuha ngayaki sa sarong negosyante nagkuha po sinda ki permit sa business permit, nag-inspection na ngayon sa Bureau of Fire, hinireling sa mga exit, so area, etc. Pero pagkatapos kang inspection, so mga exit area, pigibuhan, piguro istakan nga ki karton, etc. na minsan nabablock so passage. So minsan ito, after ka ito, anyway nga, na-issuehan naman nga kami ki business permit, so pwede itong masitaman girare and mabalikan sa indo, po. Mabisita man girare ka mo, pwede man po ito girare po mag-re-inspection, kasi after kang inspection nito kang pagwaki permit, bihira na ngayang nahiling niya sa Bureau of Fire na nagbibisita sa mga establishment to assure na talagang fire safety or fire safe po ang sarong edifisyo. Tama po. Require kami at least at least sarong beses inspection on. So dahil man kami ki limit kung pirang beses mi yan inspection on. Okay. Ngunyan ugaring igwa na po kita ki bagong polisiya na bago mag-inspect ang fire safety inspector kay puhan na iabisuhan. So, tag sa diri. Bako na surprise. Kaya ito na nasusurprise senda. Okay, So, yung nga ni yung mananggad. pag siringkaan, siyempre, nakaka-preparar. Yan ang tango niya. So, dahil kasi Dahil na ngunyan na surprise, dapat mapaisi ka mananggad. Kung di ka mananggad baga palaugon, correct po. Alright. So, okay. Dakulong pa kitang pag-urulayan, pero sa ngunyan siguro, dumanang sa komersyal. Alright. Hanap sige buhay. po. Yes po. An oras hatod sa Indocard. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus.
Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Katugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, trabaho, trabaho, trabaho. Mabalik kita sa programang Negosyo Time na. So mga naghahanap po gitrabaho, pinapa-announce po kang Bicol College na naghahanap po sindaki guidance counselor tsaka human resource officer. And then po ang Marina, ang Maritime Industry Authority po, naghahanap din po sindaki accountant. And of course, SLTCFI is looking for urgent po sana ini kung kamo po igwaki holder po kamo ki IPAS, Electronic Product Assembly Servicing trainer, meron kamong NC2 tsaka TM, hanap mi po kamo, magduman po kamo sa SLTCFI ta, naghahanap po kita kimaturo po sa IPAS. And then, of course, ang cookery. So, cookery, so if ever po meron kamong NC, at the same time TM po, please do apply po sa SLTCFI. And of course, naghahanap kita ki guidance counselor, license po para ma-guide ang mga estudyante, and of course, licensed librarians din po. So yan po, Sir Diggs. By the way, ang satuyang trabaho is brought to us by the Oriental Hotel through Congressman Wilbert Tilly. Back to you, Sir Diggs. Okay, so yan po ang opportunities for employment. So, naghahanap po ng trabaho, samantalahon na mag-ready na, magduman, darang sa tuyang mga kumpletong dokumento. Pero kung ako sa endo, kung hiuga kang kamo mag-apply, magnegosyo na lang. Yan. Sige, Sir Sa Diggs. negosyo da, unlimited ang sa imong income, depende sa imong higos. Asin diskarte. Yan. Ano po? Yes. Ayaw bang pupugirari kita sa negosyo time na, and kaya riba tamang gira sa tuyang resource person, si Superintendent, Fire Superintendent Jake. Yes, Sir Miraflor. Jake. And of course, ang manggirari sa kuyang ko-angkor, si Hanilet. Yes po. Para po sa pag-urulay mo na hapon tungkol sa fire Kalayo. protection sa Kalayo. Kalayo. Maray hindi pa man nag-iirinit kita digdi. Anyway, Sige, Sir Diggs. siguro sign ini nagurang na talaga ako. Pero gusto ko Natapalan. napot kay Jake. Kaya itong mga panahon, Aha. pero ang mga saro sa mga reklamo kang kadaklan ng negosyante iya sa pagkuha kay business permit and Ano da, Sir license. Diggs? Itong haluyon niya, ang nakakahaluyon niya, ang battle niya, kaya sa Bureau of Fire Protection. Kasi haluyon da ang ma-process. In fact, there was, kahit to, mga suggestion na sabi nila, pwede niya mag-issue na kay mayor's permit, saka na ang fire inspection. Igual lang ni waiver na if found out na dahil nag-comply, ika-cancel or i-revoke ang mayor's permit. So anong comment mo kayo sa yan? Actually po kan panahon talaga nagkakigwa yung mga delay sa pag-issue kan fire safety inspection certificate na kaipuan sa business permit. Inot, kulang ang satuyang fire safety inspector. Diit pa sana ang mga bumbero kay itong mga panahon. Okay. Eventually nagdagdag man ang satuyang mga manpower, kaya pigihingo po kan BFP na maging marikas po halos taon-taon gari nagkakigwa kita ki mga innovations para lang masigurado tanda ang pag-release kan fire safety inspection certificate maparikas in compliance duman sa ease of doing business. How do you consider, ano pa ang konsiderasyon kang application for fire safety inspection certificate? Ano yan? Tayo ba yung categories tulo There are simple, medium, and then technical, something like that. Actually po, igo po kita ki mga may iba-ibang klaseng certificates and clearance na pigi-issue ang BFP. Ang number 1 po is ining Fire Safety Inspection Certificate for Occupancy Permit. Occupancy permit. Opo. But sabihon, bao ka mag-open ki building mo, kung ano pa man na klaseng occupancy yan, kay puhan mong mag-secure ki
Fire Safety Inspection Certificate sa BFP. Kasabay dyan ang residential, ano? Correct po. Iyan gabos. Okay. Ang covered po ka na BFP, gabos na private and public Buildings. Private and structures and public. facilities. Okay. So, Lahat. ma-inspection siyempre ang BFP para masiguro ta na compliant ang sarong building sa fire code. Ngunyan, pag nag-apply na po yan kay business permit, kung ang sa iyang fire safety inspection na certificate for occupancy permit na ipamanaaloy, iyan automatic, iyan ang magiging gagamiton as FSIC. Kumbaga valid pa yan para mag-apply ka ki gamiton sa pag-apply ki business permit. Ngunyan, kung more than 6 months na yan, kaipuhan mo na mag-apply ng bagong fire safety So, in inspection effect, certificate. itong certificate is valid up to 6 months. Yes. Okay. Opo. And then, igwa man po kita, ito po ang pig-upload na Fire Safety Inspection Certificate for Occupancy Permit. Igwa kitang Fire Safety Inspection Permit for Business Permit. So, separate po yan. Opo. Igwa man po kita ki mga clearances aron kan fire safety evaluation clearance kung baga kung bago ka magpatugdog kay building maagi ka man sa BFP i-evaluate yan ka na BFP kay igwa po kita mga technical na personnel mga engineers na iyo ang nag-evaluate engineers as in architects iyo ang nag-evaluate So, ka ito na pong itong electrical plan, subject to approval din yan, kang BFP. Electrical plan, kisa ng building. Saro po yan sa mga pig-evaluate ka na BFP. Ang focus mo talaga po sa is super protection plan. Fire protection Fire plan. protection plan. Kasabay na dyan sa mga means of egress, pigiiling may kung compliant yan, susukol ka na hallway, susukol ka na pinto, sukol kung with ka na hagdanan, number of exits, number of stairs. So, yun po ang mga pig-evaluate may maliban sa pag-evaluate may kan mga fire protection system. Kung dakula ang building, arog ka na automatic sprinkler system, kung igwa o required ang building, yun po yan ang evaluate may. Halimbawa, mga automatic alarm system. Maski ito nga ni pong mga pag-install ki halimbawa kung yan kaipuan yan igwa ki halimbawa LPG system. Yes, so evaluate man po yan kan BFP kaya igwa po kita ki mga engineers. Parehas ko po sarop ang by profession po sarop po akong rehistradong civil engineer and structural engineer kaya naging kung baga advantage sa kuya kanaglag ako sa BFP very technical ang pag-implement, pag-enforce kan fire code. Advantage sa imo syempre as engineers madali mong maintindihan sabi ko nga ni technical ang fire code. Yun. Opo. Kaya siguro yan ang nakaabot sa imo, Sir Jake, maging provincial fire marshal, itong pagiging engineer mo, sarong susi po ito. And syempre, itong sa kahigusan mo man sa pagserve po, sa Bureau of Fire. In short, itong perception na mahaloy ang mag-action, bako na niya applicable, Salamat sir na mo giraray. Ibinalik ko sa story. Tanaputol kita. Kaigwa po kaya kay bagong programa ang BFP. Bako nga actually programa mga innovation kita baga nga digital era na. Igwa sa mo yang direktiba ang sa tung presidente na i-digitalize na itong mga services na gobyerno. So para man makatugunduman ang BFP man po igwa na po kita ki pig-upload na fire safety inspection system ini po online application na ini. Kumbaga web-based ma-apply ka na. ma-apply ka. Correct ma'am. So implement po ini nagkagawa ining dry run kan nakaaging taon effective January pig-implement na ini kan BFP. Kundi medyo igwa pa po kita ki mga adjustment siyempre pag nag-implement na kita dumanta na iling so mga mangdiit na kakulangan mga imperfections and then siring man so
dai pa talaga tatao. Siyempre, igwa kita sa mga baby boomers na madam, sa mga medyo so mga gurang-gurang na. Siyempre, Kasi siguro na-intimidate sir, sila. millennial ka na sir, ano Opo. sir, millennial. Na-intimidate po senda. O ngunyan, yan Yung man po ang ano. BFP para i-assist senda. Maduman senda sa estasyon, i-assist senda ka Tatabangan na senda. bombero, tatabangan po Mag-apply. senda. Oo. Opo. So eventually, pag masanay na ang sa tuyong mga kababayan sa online Digital. kana BFP magiging marikas Madali na na maray. lang. Opo. Makaskas na. Tapos naiwasan ta digdi sir ang red tape. Yes. Oo. Yung mananggad ano. yung Kung mananggad. marumduman mo kayo sir, Minimize human intervention. correct. Oo. Paaloy-aloy nga yan, no? Oo. Kaya nagiging, kumbaga, more efficient na yung services ng BFP ta. Kaya itong mga panahon baga, sir, may mga issue kita ni, dahil naman maiwasan na duda sa BFP na kung ano-anong mga isyong pigya tatapil sa BFP. Sabi yung tang, so iba tunay, pero kumbaga, nadadamay sa mga Sa mga maray, tultol. Oo. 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 Ang aram ko, igwa man kamong citizen starter, ano? Igwa po, sir. Oo, kasi dyan sa citizen starter, dyan mo mahihiling itong turnaround time, Correct, sir. itong mga requirements, anong Ayun, kaipuhan, ganun. na kung hinagadang ka kisobra duman, na naka-stipulate duman, pwede ka magreklamo. Correct, sir. Ayun, Opo, oo, opo. mananggad. Pag nag-daim mo na kuha, sutuyo mo within the Pabalik-balik na prescribed yan, ano? period, again, pwede ka magreklamo. Correct, sir. Okay, Correct, oo. oo. Kaya nga ni, puun ka ito, sir, na nagkigwa kong siringkaan na Citizens Charter. Naging, kumbaga, attentive na maray ang sa tuyang mga BFP personnel sa mga nag-apply. Aha. Na siyempre, Oo, nag-aagad iga niya po kita baga kiserbisyo. obligasyon, Yes, responsibility. Ingat man po kita na kumbaga maireklamo kita. Bata, madali na baga po ang ano ngunyan. Kaya tamas kaya ano ni mo, ina-actionan eh. Opo, matext ka lang 888. Oo. Oo, Mas mananggad ano. kaya ito naging biktima man ako Ay, kan talaga. 888. Nagtrabaho lang kita ki tultul tapos gigibuang ki istorya Issue. dahil lamang ki basihan. Validation na. So anyway, sa mga Oo. applicants, pwede nindo first thing nindong hilingon is itong citizen starter kasi Ayan. required ang kada opisina na ibugtak. Igwa. Opo, Ang opo. citizen starter na related sa frontline services. Correct, Diyan sir. mismo bago maglaog, mahiling mo po yan. Opo, opo. Yung mananggad ano. So dakulang katabangan nila Dakulang mga katabangan. aplikante. Sige, Oo. Sir Dix. Mabalik kita, Sir Dix, duman sa programa baga ninda, Sir Dix, na Fire Prevention Month. Ayo, to fire Oo. prevention man mo niya. Oo, Ano so- ang naka-line oo, up? Anong mga na activities naka-pipeline for na the month? activities po nindo? Sige po. Primero po nagkigo po kami kick off Yes. ceremony. Yes. Nung March 1 One. po ang particularmente ang BFP Albay. Ginibumi po ini sa Sawanga. Nagkigwa kami Yes. opening program and to Wow. kick off ining long Month-long celebration ta. Aha. Nagkigwa po kita ki motorcade. Ini po simultaneous po ining National. Wow. Ginibo nationwide. However, nagkigwa po kita ki regional kick-off nung March 3 kan Monday. Monday lang. Lunes, oo. Nata po ang sa tuyang regional director Provincial. kaya saro siya sa mga imbitado sa national office kan nagkaigo sinda kick-off ceremony. So ang region dahil man tulos makaka-kick off taso sa muyang pamayo na, nasa on demand, Manila. sa Kinik off nindo pa Manila. Oo, ngunyan. Maikusan sa tuyang regional director. Yes. Opo, kaya More power po. Opo, Sige. nagkagawa po kita ki regional kick-off ceremony kan March 3. Sa ini ni Sir Ginibo po. Ginibo man po ini, primero nagkagawa kita ki Zumba Wow, opening sa Zumba. Sawangan and then Zumba. Opo. After kan Zumba, nagkagawa man Ano yan? din Liga si motorcade. Paya ni Agoy? Agoy. Santiago. Lucena. Laguna. Laguna. Oo, Tapos po sa programa po ginibumi po ini sa event center kan SM sa Okay, third floor duman. kataning nung food court. Food court. Opo, ang naging bisita mo man po duman si Police Brigadier General Andre Dizon ang satuyang PNP R5 Regional Command. Regional Commander. Director. Director. Opo. So
ano pa ang mga line-up activities ta? Ikaw kitang ongoing ngunyan sa Sorsogon na Fire Square Roadshow. Ano yan, sir? Na Fire Square Road Show? Iling Fire Square Roadshow, kumpuesto kini ki series of activities or halimbawa Mga drill yan, sir? Mga drill. Ano po yan? Actually, bako ini drill. Ano po? May mga stations to stations ini. Halimbawa, ang station number 1, firefighting. O tuturan ta kung sisa ang mga aki, so publiko kung paano ang paggamit ki fire extinguisher, for example. Ang iba baga makatakot magkakayan magano kung arin duman ang haliun mong string, may di ba may string. Halimbawa, second stage naman, Oo. igwa kita ki BLS o Basic Life Support or CPR. Tuturan man sa sa indan. CPR. Wow. In case nga may aksidente or kaypuhan ning CPR, so tuturan ta po sa indan. Wow. Yes. Another stage, halimbawa naman electrical safety. Oo. So, igwa po dyan ki mga parang connection kan electrical, tuturuan po sa inda kung ano ang Arin duman ang Arin ang octopus, ano ba? correct po. O, ganun. Paano ito nagwo-work na system na ito? At ano ang mga dapat na gibuhon asin na daing Di gibuhon? pwede gibuhon. Igwa man po kita ki halimbawa fire full of smoke. Ano naman po ini? Oh, sige. Kaya nagibo po kita ki replika ning sadit na arong tapos pig lalagan ta po ini ki aso. Tapos pigtuturan ta po sa inda in kaso igwang ki sharing kining sitwasyon may kasulo ano po ang gigibuhon Yaong kasalaog. yaong kasalaog. So saro man po ini sa importanteng maaraman kan sa tuyang mga kababayan. Ta siyempre baka mataranta ka dahil mo na aram Yung ang managat, gibuhon mo. ano. Ang mostly kayang cost kan pagkagadaan is ining Suffocation. Opo, mga Okay. toxic gases Aha. po bagay ini. oo. O pag na-inhale ta ini, dahil ora nakita chance sa pang makaluan kung Ma-suffocate unconscious na kita. Oo. Opo, kaya pigtuturan ta po sinda na anong gigibuhon ta, makrol kita sa irarom ta ang aso mataas yan, usually malibyan ki mga sarong ruler na space sa baba na daing aso. Ito po ang satuyang mga pigtuturo. Igwa man po kitang stations na rappelling. Okay. Sa marapel. Ta kung nasa Opo. taas ka building, anong pwedeng Opo, gigibuhon? tapos so mga regarding sa roof rescue, halimbawa so pag-slide sa roof para Okay. makaligtas po ang sa tuyang mga kababayan just in case magkaigwa ki kasulo. So siring po ang konsepto kan Fire Square Roadshow. Okay. oo. Opo. Fire Square Road show. Correct, sir. Ano pa, sir? Ngunyan po, starting ngunyan po, igwa po kita ki mga Fire Prevention Month contest. Oh. Bigigibo na po iningunyan kan mga sa municipal level. LGU. Opo. Okay. Mga fire stations ta po sa indang level makandak na senda halimbawa ining spoken poetry sa mga Okay. estudyante. Wow. Jingle singing and infomercial. Infomercial. Oo. Infomercial. Ini po, region-wide po ini tabi, sir. Yes, actually kung baga last palan ma'am, igwa pa kita ki poster Making contest. Opo. Kung sisay po senda ang manggana sa municipal level, madman senda sa provincial level. Wow. Sa March 12 sa LCC Event Center, Buda Cinema, dyan po gigibuhon ang provincial judging. Wow. So, kung igwa po kita ki 18 munisipyo as in syudad and munisipyo digdi sa Albay. Okay. So igwa po kita each category ni Meron. 18 contestants, participants. Okay. Opo. Igwa man po kita siyempre ki mga allotted na prizes. Prizes. Wow. Opo. Kaya kung kisay man ang manggana sa provincial level, sinda man po ma-advance sa regional level. Wow. Sa March 18 ang gigibuhon ang regional judging dyan sa Ayala Mall. Sir, duman sir sa contestant po, sir. Pwede po ba duman
ano pang LGU po ba ang matap or pwede po halimbawa ang sarong ngayong eskwelahan, igong pwedeng ipadara sa sarong LGU, pwede po ba ito sir? May age limit po ba or may selection ki level ki edad para mag-entra po duman or grupo po ba by team? Paano po ito sir? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Aha. Sa spoken poetry, ma'am, ang mga contestants ta po digdi ining mga junior and senior high school. Wow, Tapos okay. Tagalog ang ano po kaini. Lingwahe. Opo, lingwahe. Mhm. Solo ini. Wow, Solo. So category. ibig sabihin ang mga fire stations ta ma-invite kan gabos na schools Eskwelahan, na okay. interesado Okay. sa mga aki duman sa area of responsibility Kung niya. mas o sa may munisipyo. local selection. Correct. Pero may pre-screening. Oo. Wow. May pre-screening na tabi, ma'am. Kumbaga, ang bawat LGU may pambato na sindatan na pre-screen na ano po. Opo. Okay. Tapos, papaglalaban-laban nun siyempre nila ito. Okay. Kung sisay po sa kategoryang ito ang manggana, iyo ang ma-advance. Ikaw po kitang infomercial ini, grupo ini. Okay. Tapos jingle singing, grupo Siyempre, man grupo ini. man. Oo. Opo. Ining Pero spoken duman, poetry. Tagalog din po. Ano sir? Si Jingle, Tagalog man or Bicol po? So jingle, ma'am, Taglish ini. Oo, pwede. Pero Pwede. so spoken poetry strictly ano po Bicol. ini Tagalog. Okay, Tagalog. okay. So magayon po ining exposure sa mga aki. Okay. Ayo, tapag-ibukang mga bagay na yan, kaya po nila mag-research. Correct, sir. Para itong content, appropriate, duman sa topic or sa theme na pika-develop nila. So, Correct, sir. in the process of research, doon sila nakakanood. Correct. Ano ang mga bagay-bagay related sa fire protection. Kaya tayo ni sabi ko nga ni Sir Pigigibo tayo ini para kung baga maipaabot ta. Yes. So mensahe kana BFP bako lang sa sarong sektor kundi sa gabos na sektor hindi sa satuyang lugar. Oo, sa Opo. buong komunidad. Maliban po pala dyan, magkakaigwa po kita saro sa programa kan BFP Albay. Ano po ini ito, sir? pong Battle of the Bands. Wow. Opo. Nuwarin na yan, sir. Sa March 17 po. Sa info, So, gigibuhan. makaralayo ang laban nila. Battle of the Band. Battle of the Bands, sir. Wow. Wow. Po kitang tulong kategorya, student category. Students. Po junior high school, senior high school hanggang college. Okay. Yan ang student category. Igwa man po kita ki open category. Maski sisay po, Maski sisay warang age pwede. limit dyan. Oo, basta may talento sa pag-ibok ki banda, may grupo sinda, Opo. pwede yan. Pero makompose po sinda ki Okay. tanta. Okay. Oo, base po sa Tema. tema kan Community Relation Week ining sa pamayanang nagdadamayan sunog ay May iwasan. Duman maribod sa indang composition. Content, oo. Tapos igwa man po sindang itutugtog na cover song. So gusto nindang itugtog. Okay, okay. Bahala So na may sila. may freedom man sindang ipahiwatig sa kanta itong so gusto maninda pero katong so entry ninda no. Tama iling ta kung paano man ninda pig tutugtog sa mga paborito nindang kansyon. Okay. Para mahiling, na kung pumalpak din man sila sa entry ninda, Correct. mahiling Kasi kang tao, na- mapresar, ay magaling magkapang kumanta pala na. Medyo maluya sana sa entry. Siguro nagkulang sila sa time kan Pagpreparar. sa compose. So, kung baga magkakaigo sa indang excuse ano Yes. sir. Maray na pala niya magkaranda. Opo. Yes, sir. Ikaw pa po kita ma'am sarong kategory. Ano pa po ito sir? Inter-BFP. Duwa pa man sa Inter-BFP. Inter BFP, gabos na Wow. province, BFP. Yan ang ma-interesenda ki Battle of the Band. mga banda. Wow. Kaya ikaw man po kita ki Much awaited yan Good. pagka ini i-entering banda sa Albay. Ang Talaga. pangaran kan banda ta digdig sa BFP Albay is BFP Albay Karaba Band. Wow, Talagang karaba. makaralayo ang laban. Opo. Sangaran Okay. pa sa nakang team, So, dapat pala karaba. nakanalinyada para sa Fire Prevention Month celebration. Much awaited. Sana maging successful. Para yung- Lalo-lalo na duman sa objective na mag-create ki awareness. Correct. Mas lalo ma-enhance ang awareness ka mga publiko
Kasi yan man ang pinaka objective. Correct, sir. Create awareness pagabot sa fire protection. Iyo po. Oo. Siguro nga ni pwede ka mo tinirepon ba itong mga dealers, mga negosyante Pwede. in relation sa fire protection equipment, fire protection processes. Tama. Gari Punta sa road lugar, show, Sir para Diggs? mabisita ka Gari mo. road show, sa Road susunod, show. sir? Sa susunod. Magayon na yan, sir. Ideya. Rekomendasyon, sir. Mm. Baka pwede itang ma-consider sa mga Susunod na susunod ano. na Kasi Pero nagapili ba mga negosyante, maray kaya, pwedeng barato sana pero okay na. Iyo. Igwa man po kita kisan na pigibo, sir, so national office parang exhibit ang Exhibit ang Yan, dating. exhibit. exhibit. So gabos na Fire protection equipment, system. provider ki mga fire System. protection system. Yaraon po duman. Okay. So anyway, Sir Diggs, nagdadalagan pang sa tung oras. Alas 3. Pero Inabot Sir na Diggs, kita sa oras. pero Sir Diggs, siguro bago tapo maagad kitang parting words kay Fire Superintendent Jake. Bali sir, kung halimbawa ngayon may naparog or may nahiling ki diit na aso ngayang sa tuyang mga komunidad, saan po ang pinakainot nindang pwedeng dumanon? And saan po kamo makokontak tabi? Siyempre po ma'am sa nearest fire station. Kung dae igwa po. Sa barangay sabi mo po may ano po kamo? Opo. Aha. Primero po, igwa mo po kami mga di-distribute ng mga number kan hotline numbers. Okay, may hotline number. Kan Okay. DFP. Kung dahil po senda denda kabisado, pwede man nendang i-research ta igwa na po kita Online. online. Madali po na mahanap ang sa tuyang numero. 24/7 mata po ang Bureau of Fire Correct, sa pag-survey. Okay. Opo. So, magayon po ang sa atong naging diskusyon. So, siguro bago, hagadan mo na lang parting words. Sige, sir. Pangapudan na rin sa publiko. Sige. Ngunyan po na Marso aram taman po na mainit baga po ang panahon. Kaya usually para magpalipot kita, nagkakaigo kita king mga dakol na mga appliances na gagamit aron kan aircon, electric fan, kung ano-ano pa. So minsan ini ang nagiging cause kan overloading and eventually nagkakaigo ki kasulo. So siguraduhon ta po na dahil ta po ipag-overload ang sa tuyong mga electrical system para maiwasan ta ang kasulo, lalong-lalo na ang mga paggamit ng mga octopus connection, mga extension, dapat maging mindful po kita. Pangadua, ining mga flammable and combustible materials. Data po ini pag-expose sa mainit na lugar ta ini pwedeng magkausa ning pagsabog. Opo. Saro pa ining mga enthusiast sa sa pag-hike, nagka-camping, iwasan taman po ang magparasiga or magtapil ki yan. So camping baga ma'am, campfire. Okay. Campfire. Tapos witik yung mga upos sigarilyo kung sa inta ini bagang grass o mga awot tapos mga medyo dry ini sa mga panahon na ini kaya ini ang piga punan kan kasulo ini mga pigiapod nga grass fire and forest fire. Opo, para maiwasan ta ini. Since mainit ang panahon, kung kaya tang magamit na sa nakipamaypay baga madam, at least dahil mag-overload ang sa tuyang mga electrical appliance. So, sa maabot pa lang po na March 18 to 19, magkakaigbuman po kami ki Urban Fire Olympics kung saan tiribayan ang sa tuyang mga bombero, community fire, CFAG, Community Fire Auxiliary Group, as in ining mga membro ka na Company Industrial Fire Brigade na inigigibuhon sa Camarines Sur Water Sports Complex. Ini At least buwelo duman. Opo, mailing ta, ma-measure ta ang level of capacity, so skills kan sa tuyang mga Firefighters. Heroes, the living heroes. Okay. Hanilat. Right, sige Sir Diggs, on behalf po kang Chamber, more power po sa Bureau of Fire, especially po kay Fire Superintendent Jeric Miraflor and of course ang sa iyang kaiba si Sir Imperial. Sige po, back to you Sir Diggs. Salamat Jake and kay Mr. Imperial. Nakulong ka na itaong mga kapakipakinabang na tips. Yes. Pero may nalingawang kang sarap. Ano pa nan? Para maiwasan ang kalayo
Day Para doon maglaro ng apoy. Huwag maglalaro ng apoy para maiwasan Precisely, ang sir. sunog. Precisely. Lalo na sa mga aki, ano, sir. Ayan. Iyan, Okay. isa na. So yan. Again, natapos na po ginarang sa tuyang programa. Sorry, Henry. Sa alas mga Overtime. nabiyadurang, nag-overtime kami kay 2 5 minutes. Aha, sige, Sa sige. pasensya ka na. Anyway, fire prevention month na ngunyan. Di ka mag-init ang payo na. Naku, ami sa oras mo. Alright. Okay, sa liwat po, magrelingan kita next week, sa the same time, same day, hindi po sa programang Negosyo Negosyo Time time na. na.